Иван Куратов. «Моя муза». Музу я свою не продаю. Покупателей своих не знаем. Гусьӧникӧн, сьывлӧм кыкӧн, ичӧтик фальш ас костын кӧть петас. Я ёс вилпи ёскус пуйяхта, вой ме кахдын кескен наурахта. Ситтӧн лиускан наккан, лоймуаван таккан, анта валхен пала. Ӧзтылам каминысь, регыд видлӧмӧ и йӧз водзын ми киӧс, регыд босьтам ёнджык тема. Ёса сайси нӕвтта текопюхӧт, папин ихра махан лойсӧн, ёка име вуокси рахан верта осаттоман. И код гӧрд йӧз вирысь, и бур йӧзсӧ, кодъяс сэні. И пред людьми посмеем руку испытать на большей теме и в поэме показать смелее.